Kinong hikai ki belasya wengkam haus nam arajar khat saw bat haus nam arajar khat kendai. Kila penlong ye kajingya ki syong kelain mungor ka basisngi. Ha pelau ka office jong ka embos ban pensngau sya ka sorkar ye kajing ka jongki. Baladai ki wei kinong hikai lala ban thung biang. Ye kiru de ban thung biang. Uba Benedict buam uwei na ki belangat hakane kajing sya wengkam. Ulaong baki belawan ban ye ki menta ka sengi. Kidei ki bana ka kunhun jong usnam arajar shipo. Ya kaba kila sya wengkam haus nam arajar khat saw. Laong babaro kinong hikai ki belasya wengkam kidon ars pa saw pun riungun. Bat na kini ki belayo biang ya kakam kidon nriu pesan ngun. Bat ki badu pat ya kakam kilong shispa san penyungun. Tolong ba hari ini nadu benai September bila ini bila thok apil secara sekar thok apil secara sekar ba lada kam piangnya ki kerpat jengi ban ai piang ni kam jengi punya abeng kam jengi bang nadu arja kasau dengan le jaga institution dengan lale mentah kasni te hadin nang mentah pat kasni da kami kena resort sa simnya di rai dak kuwi bat i bang de dia yang mentang pat tak ban rai ke ba jale hadin da balik thai sa long di meeting sa rai ka ba i bang de ban le tak kasni kemudian ke jisong kelan ngor da long betang sisni ya mentah kalau tam sisni mentah dengan sa ya rai bat ke ba de dia tani ting yang ne non tang yang mentah sini ke mentah sini. Tapi lah pernah jingken kan nongot kena hikai ki bela sya weng ha to ka jing sya kena tak siali. Ya haka bas jong arjar sifo te nongkong la terminate ya ki arspa sabun rungut. Naki san sardar jong ka Shillong, Jowai, Amlarem, Tura, Badengri. Nah kita dan arspa sabun rungut. Ke nangta hau arja kendai bat tangdan biang sakit basya terminat biang kita arspa rungut. Dan nak kita di arspa sabun rungut sispa prabunya pula sispa prabunya pula yuk biangnya ka kampung nak arspa rungut. Ta hanur kom kini ki bayo biang pat ki le chakot ne ke ka daw no ki punya biang pat ki wei pat ki mi show ini gila ya le chakot anda la le chakot takot kala ai favor ki la pha ki bakal thok ka position show secretary la thok ya ka position secretary bat gila consider ki nakta ki aspan to ngot pa prapunya gila yo antu bunru ki kimyo yang ba kita ba our age dan bat ki yang ka qualification nakta ki to dari kajongi pat nila miro nilayo ka chance ban pa position show secretary dari kajongi pat yang dari kiri max bilang baik kunjuk dari tanggasan sardar mut lai sardar kiri max bilang baju dan kita di lai sardar baju kiri max tambah yang ini